Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Daihori pen Rongbonghat an kacheleng atovarpi keselam kaso-oi ajok rat atum pen ning kangsonsi alam ki keklang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pen Daihori pen Rongbonghat an kacheleng atovar kilometer 8 ajak an apharman aphan black topping atovar keselam pon asai kaso-oipik ajok Songrun Terang arong along an selam pon bom apor ahut anke sai amo keklem pon asai memedet ajok chethar-etlo. Bonta sai keklem kaso-oi ajok tangte angko atovar abang chethar lap ajok rat atum aning kangsonsi ning kipung alamthe chepaklang pon. Athe labangso atovar kehingno pen ajok kedamtang aningkan ko-an pen lone keduk kesung chetong nanglo. Bonta laso atovar kehingno akeduk kesung alam arjulongsi non kachari bom BJP asorkar atum nangselam pisi havar arat atum ning arongphro pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang anparta Bokajan LAC ALDYS MLA Dr. Numal Momin lapen local MAC EM Richard Tokbi atum aphan kachoro pusi ningje ponlo. Bonta non abangke ningduk meme alam abangke laso black topping mate tovar ke-ik kaselam kepang arthu ong ajoine lapen asai keklem tangte angko pen chethar-et. Laso ateng pulote aningkan ningkan kedamde pusi rat atum pen ningje pon. Lasi lason sai kaso-oi ajoksi tangte angko pen atovar chethar laplo lapen phurta undetlo pusi havar arat atum pen ning kangsonsi alamthe chepaklang pon renti. Lasi atovar kehingno adak ajo an abangke prapjin pen lang pame ra cheselam thu pame kanangji pusi ning kipung pen pherangke angno lamthe chepaklang pon. Laso atovar kelong contractor Green Chutia aphan nelitum kacheleng atovar sai mesen pen nangklem pithu pame nangji pusi havar arat atum pen choningri pon. Parkhat, parkhat nangkok, ko nangji klem ta, nangji klem pame ko. Oh, lalo. Mane parkhat nang, lapen Turan ke dunia ong, mane itum ke la si jila tum la si ong. Parkhat chon nang lang lalo. Ito la, tong ke heng. Murang bang ke non, ini non, ini, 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 non matang ini, la, non jolo mesti. Laso tovar ma lo nangklem kan ta? La, contractor ko ta? Contractor bang sini ya, tapi contractor handa sini dulu la, ini parkhat hap ya lo. Non akon ya, ya, nang ga. Dak ke pi arong lo ante ha? Mane, non la an kute ke pindah ya, mane, ke langkha, la an bang ke, ingla kong, ya lo, la an bang ke, ikla mate mesian ni mati di. Mati kita, tapi kita ke, la non kami nangko, la nangko la. Ini la an ke, ingla kong la. Tapi la an, kadung itu la. Pi arong lo ante dak ke? Dak ke Songron. Konat pen lo laso tovar nangpunai cheng ya? Lake apa, Dahiri Singarong pen. Chokihola havar Kuruwa Bosti along non malom aron re pen chainong kanghu chimit me. Chokihola Police Station keparlo Kuruwa Bosti along non malom Karbi Anglong pen Golaghat District anat ajovang Guhali pen kekokdong achainong kepon kachonghu pardun ron anpin. Birta kelongdun ateng lapen achainong ahemphu bek atum kachethan ateng pulote Therepo achiklo niphai 3 lapen niphai 4 aningve achainong ahemphu atum pen amen lake Agape Dungdung lapen Bogai Kuruwa lapen Chokihola havar Kuruwa Bosti arong amekar atum achainong si arnivang ta joijoi pen hapu Golaghat District Bokiar Nohorsola arong inut arnivang chainong kepon kachonghuver abang Tilisor Borua pusi pherangke athengno achainong ahemphu atum ahin pen pangdakpon. Laso amonit ke non pen penang an aphong lapuson kepon kejor kachonghupon puta chethanpon. Laso alam tongtong sekot pen tebokhet Chokihola Police Station along lapen hapu anat law and order atum aphan ta birta chipiponsi prapjin pen lason kachonghu atum aphan ritarlip vek nangji pusi jongpon. আমাৰ আগাপি ড্ৰাইভাৰ ঘৰত আৰু আমি বিচাৰি গ'লোঁ থানেশ্বৰ বৰা, তিলেশ্বৰ বৰা। তিলেশ্বৰ বৰা, তাৰ ঘৰত আমি পালোঁ তিনিটা গৰু, শালত বান্ধি থোৱা আছিলে আৰু এটা গোহালিত আছিলে আৰু আমি নপামত পালোঁ গৰুটো। আৰু আমি গৰুকেইটা পুলিচ মাতিলোঁ আমি, আমাৰ শিৱসাগৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পুলিচ, দুটা থানাৰ পৰা আমি পুলিচ মাতিলোঁ। আমি কথা পাতিলোঁ পুলিচৰ লগত, কিন্তু মানুহবিলাকে এহেঁতি দুটাও নাইকিয়া হৈ গ'ল। মাইকী মানুহবিলাক আছে, মতা মানুহবিলাক পলাই গ'ল। গতিকে আমি ধৰিব নোৱাৰিলোঁ। কাৰণে আমি এতিয়া মিডিয়াৰ পৰা আৰু আমি পুলিচৰ পৰা আশা কৰিছোঁ যে আমি সেই মানুহবিলাকক যে আমি সোনকালে যে আমি ধৰিব পাৰিম। আৰু বহুত মানুহৰ গৰু তেনেকুৱা হেৰাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। আৰু তাত এনেকুৱা মানে এটা খবৰ পাইছোঁ আমি যে তাত মানুহে বোলে গৰু লৈ, আৰু আমি আগতেও পাইছোঁ, এই জেগাৰ পৰা আমি আগতেও গৰু আনিছোঁ। আমাৰ এই গৰুটো এতিয়াও আছে, মাৰ লগত আছে। গৰুটো আমি দুবাৰ হৈ গ'ল তাৰ পৰা অনা। আৰু সেইটো কাৰণে এতিয়া আমি সেইটো আমি জানিব খুজিছোঁ। মুঠতে আমি জানিব লাগে যে বস্তুটো কোনে লৈ যায়, কোনে দিয়ে তাত, হয়নে নহয়? সেইটো আমি মানে জানিব বিচাৰিছোঁ আৰু, মানে ক'লোঁ মই। KAAC Deputy Speaker Avijit Kro Rideng pen Chinthong Constituency Umthilia arong arat aphan JJM scheme pen kipipon kejun alang kangpupon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong Constituency keparlo Umthilia arong arat aphan panongsi JJM scheme pen kipipon sai ketangpon pamesi pini Thangthang achiklo niphai pho arni KAAC Deputy Speaker Avijit Kro arideng pen ingpupiponlo. Pini labangso kangpupon along alohi aman apeng pen KAAC Deputy Speaker Avijit Kro, Socheng Constituency VDC Chairman lapen Chinthong VDC Chairman Longki Teron, Chinthong Mondol Kongchunbang Gobin Kro atum pen chenglok Umthilia arong asar lapen penang an kethe keding atum chetongdun renti. Sonsi lapuson rong arat atum aphan kejun alang avarsai kipipon thek apot Umthilia arong don 101 ra don 68 arat atum Chinthong MAC mate Deputy Speaker Avijit Kro aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lapen lapu opposition party atum pen Chinthong constituency arlo development theklongle pin pu akoi kipi aputhak Chinthong MAC constituency Deputy Speaker Avijit Kro ahin pen Chinthong along development theklongle lang pu kaningje atum aphan arikan otpon dongsi paklangponpo puta ningjeponthu. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Pini dak Meghalaya pen Karbi Anglong a-border along, dak nelitum dak border a-area along mate dak itum kachingthur avarsai kedeng mate rong arat lang kejun longle aduk dopikpik, lasi dak total 181 house, 181 house ar adon arat atum aphan pini pen dak lang pajun ponlong. Athe aphrang phrang langdamlo pute border a-area abangke penang lang ponpedet titi. Bonsitame ilitum kachinghon a-CEM sir nangkapenkhat ateng pen je border a-area pusitame padevelop nangji pu pen laso kamatha pen ajok pini ilitum dak Langtui a-PS mate Umtili arong along abangke pini dak lang kejun adim mate lang kapangpen adim lo mate JJM a-scheme abangke pini dak ingpupon-iklo. Lapen la pini dak laso scheme abangke total 1 crore 62 lakhs a-scheme lo labangke. Pini tang-etlo, ingpu repi lapen keklem kedam ta mesen lapen angton kadokave rong arat tame lang jun ponlongpo. Pini pen lapen pen dak neli constituency along mate Chinthong along pini pen ladak an pen ke longkep adim ke ingpupon-etlo. Non kangpuponji adim ong pelo ongthu muchot lang ako. Total 75 a-scheme do Chinthong. 77. So only 77 a-scheme do. Non an longkep di, longkep ma longkep lo. Longkep lang non. Longkep an ke ingpupon-etlo. Non ako kangpuponji si ke-ong lang. Tangte lason athak la non na enhance company. Ke non ke lake sob ongoing side la. Lapen kapatangji adet do lake non ako nak pilo kapatangji adet abangke apor dolang. Lasi kadokave la non klem mo adim an sitame non son kapatangpon-etji aphansi neli ahin pen bor-iponpo lake. Pen penang atum aning kebi do je dak arong ke nangpatang pipedetpo bon pu labang ke matha nangne, neli adon tin arong tin matame pajun longlap di labang ke. Lang abang ke. Chinthong along jongsi develop avelang pu kaningje atum pulote lake amek kave atum. Pini ason son Chinthong along isi history record lo, nelitum pini Langpi nanghatpet si gari motor nangpacheleng pon pini. Hamren pen Mura atovar pini ke neli methang gari pini vang. Langpi kedon put ke lake dhemali alam kali lake. Kachelem alam kali. Karbi Langpi ke kedon ke lake. 100.20 crore atovar pini nangsemarlo pini Langpi adolong tame non chengbomlo lapen Chinthong pen Socheng arat pini laso atovar pilo cheleng longphun. Aphrang ke han pensi kapni laso atovar pini start nelitum vanglo. Pini ke first time lo ya, nelitum nangketest lo. Seta thang akesung ave pini. Ilitum Chinthong along school ave, college ave, di. Aphrang phrang ke ilitum Tata Mobile chevek chotsi ha Baithalangso damni, Nagaon dunni, Shillong dunni, Hamren damni. Seta pini arni ke daksi college nangkebi. Model Degree College. Halaso college ta moning pen lote chengpo. Ilitum school kave ahoklo. Di, ingprim ehong kenamji aphan mate kachonamji aphan ta ilitum ha Baithalangso damni. Jat. Pini halaso adim si ilitum Central School nangkebi. Kasturba Gandhi. Ha, pilo? Ingti Haba Ingti lo. Hadaksi nangkebi. Central School. Hala tame 6 crore 50 L. 50 lakhs. Hala tame. Lapen Amtereng pen Rongjangphong atovar. 23 kilometer. Hala ta 53 crore. Rongjangphong pen Umchiken. Hala ta tovar semarbomlo. Rongjangphong pen Birsingki. Hala ta semarbomlo. Sob ongoing side lo ketang pupu. Hawang along son medical thepo kimtan 95 lakhs. Umchiken along son son medical hospital doji pu matha pini arni hadak kimtan. Murap along son son school ahem doji pini son son dak kimtan. Lahai ke ilitum CM sir nangkabor-i pensi dak nangkele. Arnisi along ajahak a opposition a party atum vang Chinthong along je jat akam ta klemkle development theklongle pu, tovar ave, me ave, lang ave pu. Chinthong along son son nanglitum jongsi theklongle lang pute neli pini nangpudun daklo je nanglitum theklongle pute neli along nangdunnon, nanglitum nangrika nang-ot pon dongsi neli nangjaponpo, kodak daksi nelitum kam keklem ma lapen press atum nangpadodun nang lapen Karbi Anglong arat do-an tame live nangpalangdun nang. Live le pinon je nangrika nang-ot pon dongsi neli nangponpo. Nanglitum nangdun hai te. Lapen kevangji aphan hem konglong abhara mate atangka ave pute hala anta neli nangpipo je vang-o neli nangpaklang ponpo, nanglitum pu development ave pulo pute. Neli nangpaklang ponpo. Nanglitum aphan nangrika nang-ot pon dongsi neli adim adim along nangponpo. Nanglitum pu development ave pu. Ajahak atum arnisi neli social media along theklong. JJM scheme patangte pu. Ongoing scheme lake, non klembom a-scheme lang. Adet parplot pensi kapatangtedet pulote halake kaprek alam. Ta klembom ahut alongsi nangka-oppose dun pulote lake heno. Lasi tangtedet pulote neliphan nangpunu seta klembom ahut ke nangpadisturb dun. Lasi nanglitum jongsi kopine do pulote nangrika nang-ot dongpo, nangdunnon, neli nangpaklangpo. Karbi Anglong arat aphan ta theklong sar pusi Chinthong chingthur ma chingthur thenglo. Aphrang ke mobile a-network kave. Di, ilitum thengpi angrong, thengpi angsong si arlu si phone chingkini. Arlong angsong arlu si phone chingkini, nangklo atum nangklo. Tapi pini arni ke dak savar pa. Non ako penang angbong ta BSNL pen Jio tower ako non long nerkep adim ako nang sanction thupo penang angbong lake. Lake nelitum chingvai, elo chingki, lasi penang angbong nang sanction. Ilitum Sata Chandi, Mahagyan Jaigo lapen Anando Mela kepangchengpon. There niphai pho arni Dongmukak, Chitunglangso, Kasojan, Ma Durga Mondir along Sata Chandi, Maha Gyan Jaigo lapen Anando Mela There niphai 5 arni pen pangcheng ponsi There niphai 13 an pado ponji. Labangso Satachandi Maha Gyan Jaigo keklem ponji abangphu kaprek kaprek adim along pen chopha pon lasonsi Acharya Sri Parsuram Upadhyay Dokmoka pen Acharya Sri Khemraj Upadhyay Tinsukia pen Harihar Pokhrel Guwahati pen Vasudev Pokhrel Tezpur pen Akalabya Achari Tinsukia pen Nabin Rial Tezpur, Gopal Upadhyay Tinsukia, Deepak Upadhyay Tinsukia, Mukund Rial Dokmoka, Digan Gautam Tinsukia pen alanglitumsi bangso Jaigo along klemdam ponpo pusi pachinidun. Lapen bangso Jaigo kepado pon athepi pap pen kepejok, ahirjume kelong pen chepejok, ning kilu pen chepare, ning kemang pen chepaplengpo, rat longri kedo kethak kesung pen chepejok, kardom karcho akangthir, kethirthe atum aphan chepathir, akeme pen an kemang chepaplengji aphan madu arat aso anta ingthirjir pen vanglote plengji lapen chunji. Ma Durga ahirjume longponpo. আজি আমাৰ কাছুজান দুৰ্গা মন্দিৰ উপলক্ষে কাৰ্যসূচীত আমাৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা অহা পণ্ডিত গুৰুজীসকল, গুৱাহাটীৰ পৰা অহা, তদুপৰি তেজপুৰ পৰা, তিনিচুকীয়া পৰা আৰু আমাৰ ডকমকা কাৰ্বি আংলঙৰ নিবাসী, আমি এই মন্দিৰ দুৱাৰ মুকলি উপলক্ষত মহা শতচণ্ডী যজ্ঞ আমাৰ গোটেই বিশ্ব কল্যাণৰ কাৰণে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং বিশেষকৈ আমাক বেকৱাৰ্ড হৈ আছে। ইয়াত আমাৰ বিভিন্ন জনগোষ্ঠী বসবাস কৰা জাগা। গতিকে আমাৰ কাৰ্বি ভাইসকল ইমান পিছপৰা, আমাৰ সনাতন ধৰ্মত জাগৃত কৰিবৰ কাৰণে আমি আৰু বিশ্ব কল্যাণ কৰিবৰ কাৰণে আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং সকলো ৰাইজৰ কল্যাণৰ কাৰণে আমি সেই মহা শতচণ্ডী যজ্ঞটো আয়োজন কৰিছে। আয়োজন কৰিছোঁ। কেইদিনীয়া কাৰ্যসূচী লৈছে হাতত? এইটো আজি 5 তাৰিখ, আজি আমাৰ 5 তাৰিখৰ পৰা 13 তাৰিখলৈকে 9 দিনীয়া এইটো কাৰ্যসূচী। অখণ্ড যজ্ঞ পতা হৈছে। অখণ্ড যজ্ঞ। হয়। অখণ্ড যজ্ঞ হিচাপতে পতা হৈছে। ইয়াতে আমাৰ মহাচণ্ডী পাঠ হ'ব। মহাচণ্ডী পাঠ আমাৰ 108, হয়। 108 চণ্ডী পাঠ হ'ব। হয়। এইটো আমাৰ ব্ৰাহ্মণসকলে আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আপোনাৰ 12 তাৰিখলৈকে হ'ব। ব্ৰাহ্মণবিলাক ক'ৰ পৰা আহিছে? ব্ৰাহ্মণবিলাক গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছে, তেজপুৰ পৰা আহিছে আৰু তিনিচুকীয়াৰ পৰা আৰু আমি স্থানীয় ডকমকাৰে হওঁ। বিশ্ব শান্তি আৰু বিশ্ব শান্তিৰ কাৰণে আয়োজন কৰিছে। অ, বিশ্ব শান্তিৰ কাৰণে আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু সনাতন ধৰ্ম ৰক্ষাৰ বাবে। সনাতন ধৰ্মৰ ৰক্ষাৰ কাৰণে। অ। অ। কেইদিনীয়া? 9দিনীয়া কাৰ্যসূচী। 9দিনীয়া কাৰ্যসূচী। কেতিয়া শেষ কৰিব? শেষ কৰিব আপোনাৰ 13 তাৰিখ। 13 মাৰ্চ। 13 মাৰ্চতে আমাৰ পূৰ্ণাহুতি হ'ব। হয়। অ। মন্দিৰ উদ্ঘাটন কৰা হ'ল ইতিমধ্যে। অ, মন্দিৰ উদ্ঘাটন কৰা, আজি দুৱাৰ মুকলি কৰা হৈছে। অ। এইটো মন্দিৰটো কি নিজে বনাইছে নে কিবা চৰকাৰী সাহায্য কিবা পাইছে তাতে? নাই, চৰকাৰী সাহায্য দিয়া নাই, নিজে নিজৰ ধনেৰে বনোৱা হৈছে। বনোৱা হৈছে। অ। কিমান মান খৰচ হৈছিলে বনাওঁতে? ইয়াত আমাৰ গোটেইটো আমাৰ এইটো মন্দিৰ বাউণ্ডেৰী লৈ পেলাই যিমানখিনি আমি খৰচা কৰিছোঁ, এতিয়ালৈকে আমাৰ 30 লাখ টকা খৰচা হৈছে। এতিয়া চৰকাৰক কিবা আহ্বান জনাব নেকি মন্দিৰটো কিবা কৰিবৰ কাৰণে অলপ? এইটো আমি এতিয়ালৈকে জনোৱা নাই, কিন্তু আমি মানে চিন্তা কৰিছোঁ, চৰকাৰে আমাক কি সহায় কৰিলে ভাল আছিলে। গতিকে আমাৰ এইটো মেইন প্লেচ হ'ব। হয়। এটা মন্দিৰ উদ্ঘাটন, ইয়াতে যাত্ৰীবিলাক আহক, চবৰে কল্যাণ হওক, সেইটোৱে আমি বিচাৰিছোঁ।